yang berbahagia, timbalan pengarah jabatan ini, Encik Maribu, kaki tangan jabatan ini, dan anak-anak yang saya hormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Mula-mula saya minta maaf. Saya ceramah hanya duduk, tahulah ini spare part orang tua. Tidak tahan berdiri lama. Sudah longgar spare partnya. Ya, tajuk perbincangan kita pada kali ini ialah merupakan satu soal yang mencabarkan kita, yaitu membuka minda kita. Apa wisdomnya, apa hikmatnya, apa yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Membuka minda kita bahawa setiap apa yang disyariatkan oleh Allah, yang diarah oleh Allah, perlu dilaksanakan kerana tidak ada arahan melainkan ada kebaikannya kepada manusia. Dan tidak ada yang dilarangkan oleh Allah melainkan ada mudaratnya kalau kita lakukannya. Dan soal ini tajuk kita ialah mengapa kita diarah untuk berpuasa pada bulan, terutama sekali pada bulan Ramadan. Sebelum saya masuk ke tajuk ini, maka ada perhatian yang saya ingin terangkan di sini, bahawa apapun tajuk yang kita diskusi yang dalam perspektif Islam, perlu kita perbezakan di antara apa yang berdasarkan dengan normative teaching of Islam, yaitu berdasarkan dengan Quran, dan budaya-budaya yang dipraktikkan oleh orang Islam, yang kadang-kala budaya-budaya ini tidak konsisten dengan normative teaching of Islam. There should be a distinction between the normative teaching of Islam and the diverse cultural practices of the Muslims, which may or may not be consistent with the normative teaching of Islam. Untuk memastikan bahawa sesuatu isu itu betul-betul Islami, kita nilaikannya. We have to evaluate how far it complies with the normative teaching of Islam, yaitu Quran. Setakat mana ia berdasarkan dengan Quran dan Sunnah. Kerana standar kita, kriterion kita untuk menentukan bahawa sesuatu isu itu betul-betul Islamik ialah Quran dan Sunnah. Kadangkala ada fatwa yang difatwakan oleh ulama-ulama besar atau mufti-mufti. Dan mereka ini ialah apabila memfatwakan, kadangkala mereka ini dipengaruhi dengan persekitar. They might be influenced by the environment or certain circumstance of that time. Jadi yang perlu kita pastikan di sini, siapapun manusia selain daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kapasitinya sebagai rasul daripada Allah, boleh salah, boleh tidak. Siapapun mufti, siapapun ulama selain daripada Muhammad, boleh salah, boleh tidak. Hanya yang tidak boleh salah, garanti bahawa tidak boleh salah, hanya dua: Quran dan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. What has been accorded with infallibility is no other than the Quran and the sunnah. Ini yang garanti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi garanti kepada kita. Ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amrayn lan tadillu ba'di ma tamassaktum bihima, kitaballahi wa sunnat rasulih. Aku sudah tinggalkan kepadamu, wahai umatku, dua perkara yang garanti bahawa kamu tidak akan terseliwit selagi kamu berpegang kepada dua ini: kitabullah, Al-Quranul Karim, dan sunnat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu, apapun perbezaan, kadang-kala manusia ini berbeza interpretationnya tentang sesuatu isu. Kadang-kala teks di Quran itu perbezaan interpretation. Jadi Quran mengarah kita, apabila kamu berbeza pendapat tentang sesuatu, rujukan kepada Quran dan Sunnah. Verse number 59, Suratul Nisa. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. Sekiranya kamu berbeza pendapat tentang sesuatu, rujukan kepada Allah dan Rasulnya, yaitu sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lagi Allah berfirman, verse number 10, Surah Asy-Syura, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa makhtalaftum fihi min syai'in fa hukmuhu ila Allah. Apapun perbezaan pendapat di antara kamu, hakim kamu, refere kamu ialah Allah, yaitu Quran. Verse number 36 dari Suratul Ahzab, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala,
وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Sebagai mukmin baik laki-laki maupun wanita, tidak ada pilihan setelah Quran dan Sunnah menetapkan satu keputusan. Kita tidak ada pilihan melainkan patuh kepada apa yang diberikan keputusan oleh Al-Quran dan Sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita masuk sekarang dalam tajuk kita, mengapa kita diarah untuk berpuasa. Ya. Dan ini pun kita sudah menerangkan bahawa rujukan kita Quran. Jawabannya dalam Al-Quranul Karim. Ayat 183 suratul Baqarah. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Hai orang-orang yang beriman, difardukan atasmu untuk berpuasa seperti umat dahulu. Difardukan atas mereka untuk berpuasa supaya kamu menjadi orang yang bertakwa kepada Allah. Ini matlamatnya. Ini wisdomnya mengapa kita diarah untuk berpuasa, untuk menjadi manusia itu orang yang bertakwa kepada Allah. Apakah maksudnya takwa kepada Allah? Ditafsirkan oleh Aliyun karramallahu wajhah. At-taqwa huwa imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi. Takwa itu melaksanakan segala perintah Allah, meninggalkan segala larangannya. Maksudnya disiplin yang paling tinggi, menjadi manusia berdisiplin, yang disiplin yang paling tinggi. Kita lihat kumpulan ayat dalam Al-Quranul Karim yang berkenaan dengan puasa pada bulan Ramadan. 4 ayat terkumpul dalam suratul Baqarah, dari ayat 183 sampai 187. Dan disandwichkan dengan takwa kepada Allah. La'allakum tattaqun, ayat yang pertama, hujungnya la'allakum tattaqun, supaya kamu menjadi orang yang bertakwa. Dan hujung ayat yang terakhir dalam kumpulan ayat ini, kadzalika yubayyinullahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Allah menerangkan ayat-ayatnya kepada manusia supaya mereka ini ialah menjadi orang yang bertakwa kepada Allah. Apa faedahnya orang yang bertakwa, menjadi orang yang bertakwa? Quran pun kita rujukan kepada Al-Quran. Ayat nombor 13 dari suratul Hujurat. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia di antara kamu ialah orang yang bertakwa kepada Allah. Ayat 63 dari surat Maryam. Catatkan saja nombor ayatnya, mungkin anak-anak boleh rujukan di Quran apabila pulang. Verse number 63 dari surat Maryam. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Tilkal jannatu allati nuritu min ibadina man kana taqiya." Surga itu kami wariskan kepada hamba kami yang bertakwa kepada Allah. Ayat kedua masuk ketiga dari surat At-Talaq. "May yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib." Siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan memberi kepadanya kebebasan. Apabila kita terperangkap dengan satu keadaan yang sempit, maka Allah memberi kebebasan kepada kita dan Allah memberi rezeki kepada kita, yang mana kita tidak dapat mengirakan bagaimana hasilnya rezeki itu. Ayat 128, yakni akhir surat An-Nahl. Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Sesungguhnya Allah serta kepada mereka yang bertakwa dan mereka yang melakukan kebaikan. Jadi ini ialah sebahagian daripada apa yang telah diterangkan oleh Al-Quran sebagai faedah orang yang bertakwa kepada Allah. Ayat yang kita bacakan tadi bukan hanya kita umat Muhammad yang diarah untuk berpuasa, bahkan umat-umat dahulu. Itu betapa pentingnya puasa. Kalau orang Yahudi sekarang ini mereka berpuasa, ikut puasa Musa. Musa berpuasa 40 hari. Malangnya mereka ini tidak pedulikan puasa. Mereka ini hanya berpuasa Yaum Kifur, yaitu waktu mereka ini ialah dibebaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, diketuai oleh Musa daripada penindasan Firaun. Menyeberang Laut Merah, yaitu yang dipanggilkan Exodus. Baik dalam Al-Quran maupun dalam Bible mereka yang terdiri dari Old Testament dan New Testament, ialah Musa ditetapkan oleh Bible ini bahawa ia berpuasa 40 hari. Old Testament of the Bible, the second book of the Old Testament, the book of Exodus, chapter 34, verse 28 daripadanya. Apabila Musa dipanggil oleh Tuhan yang untuk menerima Taurat di Bukit Sinai,
He was there. Ini teksnya ialah Old Testament. He was there with his Lord for 40 days and 40 nights. He did neither eat bread nor drink water. Berpuasa 40 hari. Dalam Al-Quranul Karim ayat 142 suratul A'raf. وَوَعَدْنَا مُوسَى 30 لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ فَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ 40 لَيْلَةً. Dipanggil oleh Tuhan yang Musa alaihissalam selama 30 hari berpuasa. Dikatakan oleh mufassirin apabila hampir expire 30 hari itu, maka ia baru bertemu dengan Tuhan dengan bau nafasnya yang berubah kerana berpuasa. Dia hapuskan bau nafasnya, maka kena denda 10 hari lagi. Jadi 40 hari semua. Jesus Christ, orang Kristian sekarang ini, kalau mereka ikut puasa Jesus, mereka perlu berpuasa 40 hari. Ini New Testament. Dalam New Testament of the Bible, the first canonical gospel, Gospel according to St. Matthew, chapter number 4, verse number 1 up to verse number 2. Setelah Jesus Christ dibaptiskan oleh John the Baptist di River Jordan, after he has been baptized by John the Baptist in the River Jordan, he was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. And when he fasted 40 days and 40 nights, he was afterward hungry. Ini Jesus Christ. Malangnya orang Kristen sekarang ini, mereka ini berpuasa hanya Holy Thursday and Good Friday. 2 hari. Kadang-kadang kalau mereka maksimalkan dia 3 hari. Holy Thursday yang mana kononnya hari Kamis itu ditangkap Jesus oleh orang Yahudi. Dan Good Friday yang mana ia disalibkan, ia being crucified in order to redeem the sin of mankind, menebuskan dosa manusia. Jadi mereka berpuasa, tetapi puasa mereka ini bukan seperti puasa kita. Ada ini yang dilarang ialah hanya tertentu, makanan dan minuman yang tertentu. Hanya strong water. Kalau water biasa kadang-kala tidak membatalkan. Ya. Itu puasa mereka. Dan bukan seperti kita dari fajarnya sampai terbenam matahari. Itu dalam Al-Quranul Karim. Verse 187 suratul Baqarah. فَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ. Makan dan minumlah sampai terbitnya fajar, dan apabila sudah terbit fajar, maka sampaikan puasa sampai terbenam matahari. Kadang-kala kita pun orang manusia orang Islam, kadang-kala ada yang ikut syariat Katolik yang tidak ada kena mengena ini dengan syariat Allah. Waktu saya tinggal di Kampung Likas dulu, jiran kami itu berpuasa 3 hari juga. Hari yang pertama, hari yang tengah, dan hari yang terakhir. Apabila hari yang terakhir pukul 4 petang, belum lagi terbenam matahari, dia boleh merokok, kata dia. Itu. Ini syariat sendiri. Ya, bukannya syariat Tuhan Rabbul Alamin. Tidak, rujukan kepada Al-Quranul Karim. Dan ini perlu kita perhatikan, kerana kita tidak diarah oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk berpuasa, melainkan ada nilai-nilai puasa ini. Puasa ini mempunyai value. Ada social value-nya, ada spiritual value, ada medical value-nya, bermacam-macam lah. Ada physical value. Dan ini ialah hikmatnya puasa. Saya pun banyak kali berdialog dengan padri-padri ini. Satu kali ada seorang padri Seventh Adventist dari University Ohio dari Amerika. Datang ke Sabah ini, dia cari ustaz yang boleh berdialog dengan bahasa Inggris. Kami berjumpa. Ada seorang kawan saya yang bawa dia pergi ke pejabat saya di Rusia. Dan di antara poin yang kami diskusi ialah tentang agama. Karena ia mengkritikkan Islam. Katanya, mengapa kamu Islam ini ialah dibebankan? Mengapa sembahyang ini 5 kali? Ini wasting time. Mengapa puasa ini 30 hari? Ya, ini membebankan manusia. Ya. Saya katakan kepadanya, ialah memang puasa ini merupakan training. Ya, latihan yang menyeluruh. Psychological, physical, dan spiritual.
kita dilatih bulan Ramadan ini, sekarang ini kita di dalam gelanggang training. Ya, yaitu very intensive training. Jadi coba saya katakan, latihkan seperti pemain bola, latih trainingnya 1 hari saja. Tidak cukup. Ya, tidak ada harapan untuk dapat piala. Ya. Dato' Lee Chong Yu, ya, berapa kali dia train, mungkin bertahun-tahun. Kalau 1 hari, siapa tahu 3 hari saja, tidak cukup. Tentara, you try to train this military man for 3 days only. Do not send him. Jangan suruh dia pergi ke medan pertempuran. Nanti nyawanya itu percuma kepada musuh. Jadi ini training untuk menjadi orang yang paling disiplin. Itu targetnya yang utama. Tentang sembahyang, karena ya poin perbahasan kami tentang sembahyang ini ialah memang ya mengkritikkan Islam, bahwa Islam katanya mengadakan bid'ah yang paling besar. Mengapa kamu pilih hari Jumat? Ya, why not Sabbath day? Ya, Sabbath day, Tuhan ialah rehat. We have to respect the Sabbath day because God had rested on the 7th day. Ya, jadi Islam had committed a very great innovation, bid'ah yang besar. Why did you choose ini Friday? Saya katakan pertamanya ialah we do not concede to your idea that Tuhan needs to rest. Memang dalam Bible mereka ini Tuhan rest. Dalam the book of Genesis, pertama book of the Old Testament, pertama hari God had created day and night. Kedua hari God created heaven. Kemudian ketiga hari God created the earth. 4 hari barulah God created the sun and all the stars. Ini boleh masuk ke akal. Ini dalam Bible. Ya. Pertama, day and night. Adakah day and night sebelum diciptakan matahari? Adakah kita tahu bahwa ini sudah siang sebelum matahari? Ya, hari yang keempat barulah diterangkan oleh Bible dari verse number 14, chapter number 1 of the book of Genesis. Jadi pada hari yang ke-7, that is chapter number 2 and verse number 2 of the Old Testament of the book of Genesis, God had rested on the 7th day. Itu. Dan saya katakan, we do not concede to your idea that God needs to rest. Dalam Al-Quranul Karim, catatkan saja, verse 38, surat Qaf, وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي 6 أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِنْ لُغُوبٍ. Kami menciptakan langit dan bumi, ya, dan segala yang di antara dua makhluk ini dalam 6 masa, bukan 6 hari, 6 period, ya. Dan kami tidak disentuh oleh sedikit pun kepenatan. Tentang apa ini rest, ini Islam adalah religion yang betul ialah rasional. You should be productive, every minute of your life should be productive. Tetapi kalau kita ikut God had rested on the 7th day from morning up to sunset, you are not allowed to work. You are not productive. Yeah, productivity have been hampered here. Sedangkan kami dalam Jum'ah, we are productive. We have to go to our work as usual. Tetapi apabila kami disomon untuk sembahyang Jum'ah, around 40 minutes atau 50 minutes saja, this is the most productive time for us. Sembahyang. Jadi sampai saya terangkan sembahyang 5 waktu ini, this is the most valuable time for a Muslim. Mengapa saya katakan? Karena we are communicating God with this time. Kita communicate God. Manusia yang tidak communicate dengan Tuhan, tidak menghubungi Tuhan, manusia yang tidak percaya kepada Tuhan. Kalau manusia tidak percaya kepada Tuhan, tidak takut kepada Tuhan, memang kurang disiplinnya. Ya, tidak takut. Kalau tidak ada manusia yang melihat dia, ya, tidak ada garansi bahwa ia tidak melakukan apapun kejahatan. Jadi ini ialah diantara apa yang kami terangkan. Walaupun begitu, maka ia mengatakan, Ustaz, I believe that no other religion, right religion unless my religion. Itulah hasil. Karena kita dakwakan kepadanya.
I believe that nobody will enter salvation unless through my own religion, katanya. Ya, likewise Ustaz, you believe. Tidak ada yang boleh masuk surga melainkan orang Islam. Jadi dipilih bulan Ramadan karena diturunkan Al-Quran. Tanpa Al-Quran, kita tidak ada perlembagaan hidup. Perlembagaan hidup kita sebagai Muslim ialah Al-Quran dan Sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan banyak faedahnya Al-Quranul Karim. Ada lagi satu ayat, yaitu ayat 89 dari suratul Nahl. Wa nazzalna 'alaikal kitaba tibyanan likulli syai' wa hudan wa rahmatan wa busyra lil muslimin. Kami turunkan kitab Al-Quran kepadamu mempunyai 4 sifat. Tibyanan likulli syai', menerangkan tentang sesuatu. Dan kedua ialah rahmat. Ketiga hidayah. Dan keempat ialah khabar gembira kepada orang Islam. Dan kalau kita ikut kepada Quran, verse number 9 dari suratul Isra, inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sesungguhnya Quran ini ialah memberi petunjuk ke arah yang lebih cemerlang. Namun demikian mereka mengkritikkan Al-Quran. Orang musuh Islam ini mengkritikkan Al-Quranul Karim. Walaupun telah diterangkan oleh Al-Quran dengan sendiri, self-explanatory, kitab Al-Quran ini self-explanatory. Dengan dirinya sendiri, kalau kita baca dengan research, mengadakan research, maka kita dapat bahawa ia menerangkan sesuatu. Bukan hanya buku fiqhi, bukan ibadah, bahkan semua branches of science berada dalam Al-Quranul Karim. Quran diturunkan kepada kita, di antara purpose-nya yang penting ialah membuka kepada kita, membentangkan kepada kita apa yang dipanggilkan phenomenal book of nature. The glorious Quran has unfolded to us the phenomenal book of nature so that we can make a research. Supaya kita dapat melaksanakan duty kita, our job in this world is vicegerent. Kita vicegerent of God on the earth to implement the commandment of God. Itu duty kita. Jadi kita mengadakan research dengan Quran, karena Quran itu membuka kepada kita semua nature ini, semua yang persekitaran kita ini ditundukkan oleh Allah kepada kita supaya kita dapat menggunakannya sebagai vicegerent of God. Allah berfirman ayat 29 dari surah Al-Baqarah, "Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a." Allah menciptakan untuk manusia segala yang di muka bumi ini. Binatang-binatang ternak pun ditundukkan oleh Al-Quran kepada kita. Ayat 71 surat Yasin. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Wa lahum fiha manafi'u wa masyaribu afala yashkurun. Mengapa manusia tidak memikirkan bahawa kami tundukkan binatang ternak itu kepada mereka? Ada di antara binatang ini yang menjadi tunggangan mereka. Ada yang mereka makan dagingnya. Banyak lagi manfaat yang lain yang mereka hasil daripada binatang ternak. Afala yashkurun, mengapa mereka tidak bersyukur? Jadi kita, oleh kerana Quran membuka kepada kita, membuka minda kita untuk mengadakan research berdasarkan dengan Quran. Kita research di sana, kerana semua branches of science ada di sana. Sebagai contoh sahaja, medical science ada dalam Al-Quranul Karim. Cuba baca dari ayat 68 surah An-Nahl. Ayat apa ini? Surah Lebah. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min asy-syajari wa mimma ya'rishun. Thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Lebah itu diilhamkan oleh Tuhan. Ia isap bermacam-macam jus dari bunga-bunga, mix jus, diproseskan oleh Tuhan dalam perut lebah. Keluar iaitu minuman yang paling manis, namanya ialah madu. Fihi shifaa'un linnas, itu ada ubat bagi manusia. Manis betul, tetapi kalau pure, yang betul-betul original, tidak dicampurkan dengan gula, maka memang mengubati walaupun kencing manis.
Kerana itu telah diterangkan oleh Al-Quranul Karim. Tetapi kalau kita beli daripada kedai-kedai yang preserved ini dari Australia dan dari apa ini, dari Eroppa, kadang-kadang manusia itu minum banyak apa ini, madu di sana, makin kencing manis. Itu sudah dicampurkan, bukan original lagi. Ya. Jadi kadang-kadang manusia ini tuduh ayat ini tidak betul. Bukan ayat ini tidak betul, ialah keadaan yang tidak betul barangkali. Ya. Kalau ayat kalau betul-betul madu, memang ada medical apa ini purpose-nya. Dan satu lagi dalam medical science dia yang telah diterangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah berbuka dengan apa ini? Membatalkan puasanya dengan kurma. Apa signifikannya kurma ini? Kita kalau ialah di depan kita berbuka puasa, kadang-kala ada kurma, air biasa, kadang-kala ada air sindul, bermacam-macam lah di depan. Ya. Apa yang paling afdal ialah kurma. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena ada signifikannya kurma ini. Kalau tiada kurma, maka air biasa. Ya, kadang-kadang orang muda ini air sindul yang yang terus doang. Perbezaannya air biasa ini ialah tahir dan mutahhir, yaitu bersih dan membersihkan. Air sindul bersih tetapi tidak boleh membersihkan. Kita tidak boleh mengambil wudu dengan air sindul, ya. Sedangkan kurma itu boleh, ya. Apa ini air biasa boleh. Itu perbezaan. Dalam surat Maryam dikajikan oleh para fuqaha apabila Maryam ini melahirkan Jesus Christ di bawah pokok kurma. Kurma itu berbuah diperuntukkan kepada Maryam. Mengapa kurma yang diperuntukkan kepada Maryam oleh Tuhan waktu ia bersalin? Verse number 25 surat Maryam. Maryam ialah disuruh oleh Tuhannya untuk goyangkan kurma. Wahai Maryam, jangan tunggu. Apa ini? Apa yang diperuntukkan oleh Allah jatuh di tanganmu secara otomatis. Kita berusaha. Kerana Islam adalah agama usaha. Jadi usahakan, goyangkan pokok kurma ini supaya dia menjatuhkan buahnya. Wa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlati tusaqit 'alayki rutaban janiyya. Dikajikan oleh mufassirin apa sebabnya kurma? Kerana kurma ini ialah kalau, maaf kepada anak-anak sana, ibu yang mengandung perlu memperbanyakkan makanan kurma kerana ia berfungsi rahimnya dengan baik. Ya. Ibu yang bersalin kalau banyak makan kurma memang berfungsi dengan baik. Kadang-kala ada ibu yang bersalin, sudah keluar anak, masih lagi ada trouble-nya, perlu operation lagi. Karena tidak berfungsi rahimnya dengan baik. Jadi ini ialah hasil research Quranul Karim, kerana mereka mengadakan research Al-Quranul Karim. Ya. Satu lagi contoh di sini ialah apapun yang telah diterangkan oleh Al-Quranul Karim, jangan pandang ringan. Apapun binatang yang telah diisyaratkan oleh Al-Quran, jangan pandang ringan, kerana itu ada signifikansinya. Sebagai contoh sahaja, ayat number 26 dari suratul Baqarah. Inna Allah la yastahi an yatriba mathalan ma ba'udatan. Allah tidak segan untuk menciptakan nyamuk atau lebih kecil daripada nyamuk. Pengkritik Islam mengatakan, mengapa Quran ini mementingkan benda yang paling kecil, tiada signifikansinya? Mengapa bukan kerabau misalnya, bukan unta yang diterangkan di sana yang besar? Ya. Dikajikan oleh para fuqaha apa signifikansinya nyamuk. Nyamuk ini adalah apa ini? Makhluk yang unik. Kalau ia lapar, ia survive. Ya, selagi ia lapar memang survive. Manakala ia kenyang, sudah mati. Itu lain. Mengapa terbeku dia punya darah ya di dalam perutnya, itulah mati kematian. Dapat apa message-nya di sini? Quran itu ya message-nya jangan menjadi filosofi nyamuk yang terlampau kenyang. Ya. Kenyang dengan nasi pun mengapa ini? Nanti high blood pressure atau macam-macam, matilah.
Kenyang dengan harta benda. Banyak manusia Mati. yang fakir permulaan hidupnya apabila kenyang dengan harta benda, terlampau kaya, dia lupa Tuhan. Mati juga kemanusiaannya. Begitu juga kenyang dengan power. Ya. Ya, kadang-kala apabila ia sudah menjadi powerful, maka ia pun lupa Tuhan Rabbul Alamin. Mati juga dia punya kemanusiaan. Hanya tambah dia punya fisikal sebagai manusia, tetapi kemanusiaannya sudah mati. Ini ialah filosofi nyamuk. Ya. Dan ini ialah research daripada Al-Quranul Karim. Satu lagi, saya tambah lagi contohnya, ialah dari suratul Ghashiyah. Ini teknologi. Masalah teknologi. Verse number 17 suratul Ghashiyah. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat. Wa ila as-sama'i kayfa rufi'at. Wa ila al-jibali kayfa nusibat. Wa ila al-ardi kayfa sutihat. Mengapa didahulukan unta daripada langit, bumi dan gunung-gunung yang besar ini? Disebutkan dahulu. Mengapa mereka ini tidak pandang, tidak melihat kepada unta? Unta ini ada signifikansinya. Dipanggilkan oleh Arab sebagai Safinatus Sahra, yaitu keenderaan darat. Unta ini ada di belakangnya. Ya, dia boleh minum air yang banyak dipusitkan, dan selepas minum penuh itu yang di belakangnya itu dengan air, maka walaupun beberapa hari tidak ada air, ya boleh tahan. Dan kaki unta ini seperti tayar yang lembut, ya sesuai kepada apapun, pasirkah atau batu-batu yang keras. Ini isyarat kepada kita, wahai manusia Ahlul Quran, dari segi teknologi, kalau kamu bikin ialah keenderaan darat, seperti ialah potongan unta, seperti unta. Ada radiatornya, ya. Ya kalau keenderaan itu tiada radiatornya, overheat, ya. Dan ini ya, tayarnya pun seperti kaki unta. Ya. Kalau keras tayarnya keenderaan ini, seperti bulldozer ini, kita tidak boleh drive dengan selesa. Ya. Ini semuanya isyarat kepada kita. Jadi saya pun terangkan sedikit daripada pengkritikan terhadap Quran. Walaupun Quran itu terang bahawa ia memang buku sains, semua branch of science ada dalam sana. Ya, waktu kita tidak cukup. Ya, kalau kita researchkan semua example-nya yang tidak cukup waktu kita. Saya terangkan di sini pengkritikan terhadap Al-Quranul Karim. Banyak yang mengkritikkan Quran. Quran ini tidak tersusun, kata mereka yang musuh Islam. Saya terima pengkritikan ini sehinggalah saya bukukan saya written a book, the refutation allegations against Islam and how I refuted them. Sudah menjadi buku, tapi habis. More than 2,000 copies yang saya keluarkan, habis dengan cepatnya. Saya dapat ini pengkritikan ini ialah kadang-kadang menerusi murid-murid saya. Saya mengajar comparative religion di Masjid Negeri. Banyak murid saya dari Amerika yang baru masuk Islam. Ada profesor Arab ini di MS. Ya, mereka minat juga untuk attend my class. Ya, perbandingan di antara Christianity dan Islam. Jadi mereka ini yang supply kepada saya pengkritikan ini dari Europe, dari Australia dan dari Amerika. Jadi di antara pengkritikannya, Quran ini tidak tersusun kata kata. Dan satu contoh, kadang-kala mereka mengatakan bahawa kita tidak tahu mana yang diciptakan dahulu, langitkah atau bumi, ya, heaven or the earth. Kerana banyak ayat dalam Al-Quranul Karim yang disebutkan dahulu langit, ya, ada yang disebutkan dahulu yang bumi. Misalnya ayat 22 dari surah Al-Baqarah, alladzi ja'ala lakumul arda firasha. Allah menciptakan bumi ini, kemudian sumastawa ila sama, kemudian disebutkan langit. Ayat keempat dari surah Taha misalnya, alladzi khalaqal arda was samawatil ula, menciptakan bumi dan samawatil ula. Dan lain ayat itu disebutkan langit dahulu. Surah Az-Nazi'at, ya, verse 27, antum asyaddu khalqan amis sama'u banaha rafa'a samkaha fasawwaha
Wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dzalika dahaha. Barulah bumi. Ini ialah maksudnya, ialah mereka yang mengatakan bahawa Quran ini ialah tidak ada tentu arah. Ya, arahnya tidak tentu. Mereka lupa bahawa Allah Subhanahu wa taala menerangkan verse number 30 dari suratul Anbiya. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Mengapa orang-orang kafir ini tidak memahami bahawa langit dan bumi ini ialah satu unit creature dulu. Fafataqnahuma, barulah dipisahkan. Maksudnya sama-sama diciptakan sekaligus. Tetapi ini yang dalam pelajaran kita waktu kita di sekolah, Big Bang. Big Bang ini, ya fafataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. Kami jadikan air itu sebagai sumber source of life. Jadi ini ialah misalnya sebagai contoh saja. Mereka mengkritikkan Al-Quran, tetapi kalau mereka ini ialah research dengan Quran, maka itulah sebabnya banyak di antara mereka yang masuk Islam karena Quran. Mereka pun mengkritik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah perfect example of man. Ya. Oleh itu, maka kita perhatikan bahawa nuzulul Quran ini ialah pada Lailatul Qadar. Ini last point dalam perbincangan kita. Saya mau terangkan di sini. Nuzulul Quran. Quran ini diturunkan Al-Quran ini pada malam Lailatul Qadar. Apakah malam itu, bilakah Lailatul Qadar ini? Ya, telah diterangkan oleh Al-Quran bahawa Lailatul Qadar itu diturunnya Al-Quranul Karim. Ada yang mengatakan 17. Ya, kerana mereka lihat kepada tarikh, pada histori. Sifat Lailatul Qadar ini turunnya malaikat. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha biidzni rabbihim min kulli amr. Dalam sejarah tahun kedua Hijriyah, hari Jumaat, apabila meletus peperangan Badr Al-Kubra, Rasulullah melihat musuh mereka yang 1000 lebih, sedangkan mereka ini hanya 300. Maka Rasulullah minta bantuan dari langit. Ini telah diterangkan oleh Al-Quranul Karim, ayat 9 dari suratul Anfal. Istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Ingatilah pada suatu ketika kamu ialah mengangkat tangan untuk minta bantuan dari langit, maka Allah menurunkan 1000 malaikat. Jadi sama sifatnya. Turunnya malaikat pada 17 bulan Ramadan, ya, tahun kedua Hijriyah. Dan sifat Lailatul Qadar turun malaikat. Ada yang mengatakan pada 27. 27 yang kita panggilkan 7 likur. 27 bulan Ramadan. 27 bulan Ramadan ini mereka mengadakan research. Ulama yang mengatakan begitu dalam tafsir Ibn Kathir, mereka mengadakan research. Dan hasil research mereka ini ialah mereka melihat bahawa kalimah Lailatul Qadar ini ialah terdiri daripada 9 harf. Lam, ya, lam, ta, alif, lam, kaf, dal, ra. Lailatul Qadar. 9 harf ini ialah 3 kali diulangi dalam satu surah. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Kedua, Lailatul Qadar khairun min alfi syahr. Maksudnya ialah 9 kali 3, 27. Dan kita tidak boleh ingkari kerana itu hasil research mereka. Yang sebenarnya kita tidak tahu, tidak dapat menentukan mana Lailatul Qadar ini. Yang penting apabila kita sudah isikan Ramadan dari permulaannya sampai akhirnya, yang mana tidak ada yang missing daripada hari malaikat kita puasa, malamnya kita ihya dengan bermacam-macam aktiviti sunnah, maka sudah tentu 100% kita dapat bonus bulan Ramadan ini, yaitu Lailatul Qadar. Dan ini ialah Lailatul Qadar. Kita pun ialah kadang-kala salah penafsiran dalam hadis Rasulullah itu, yang terbuka surga pada bulan Ramadan, tertutup neraka, terbelenggu syaitan. Oh, mengatakan kita garanti bahawa kita masuk surga kerana sudah open for us. Surga pun, apapun kejahatan kita lakukan,
off record, karena sudah tertutup neraka. Syaitan pun terbelenggu. Iya. Ini siapa yang terbuka surganya, siapa yang tertutup nerakanya, siapa yang terbelenggu syaitannya? Ialah orang berpuasa. Coba jalan hari itu ke masjid nanti sembahyang. Coba lihat di KK ini banyak syaitan yang bebas. Ya. Tidak terbelenggu. Ya. Itulah sebabnya. Oleh itu, maka hendaklah kita kesimpulannya, apapun yang disyariatkan oleh Allah kepada kita, diarah oleh Allah, walaupun berat bagi kita, perlu kita lakukan karena untuk kebaikan manusia. Apapun yang dilarang, jangan, kerana ialah tidak ada larangan melainkan ada madaratnya kepada kita. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.